Uummannaq. Uani Alkaatsip Tasiami oqaloqatigaaraa Johannes Mathiassen. Johansip oqaluttuarai ilinniarnermini ilikkakkani aamma qanoq pingaaruteqartigisut taassumalu saniatigut timersornerup silarsuaani arpanneq aammattaarlu isikkamik arsarneq aallartisaaneq aqqusaakkallu puiunaatsut oqaluttuarai. Isiginnaarluarisi. Johannes Mathiassen, siullermik imminut ilisaritissinnaavit? Ilaana. 1950-imi decembarip pingajuani inunngorpunga, taavalu kuisikkama attorneqarsimallunga Johannes Mathiassen. Taanna inuuninni atoriinnarpara. Kisianni 60-ikkut ingerlaneranni kammaqarpunga nuannarisannik timersoqatigisartakkanik. Taakkua timersornerup saniatigut arpanneq illoqarfiup iluani sikuuppat sikumi. Arpannerit taakkua nuannarisuugakkit siullermik ilaasuaannarpunga. Taamaattumik kammamma massakkut periodereersup. Kisianni kammageruttorakku atia taassuma Hans Peter Fleischer. Taassuma, taasimavaanga puangissoq. Tassa taaguutiga. Kisianni Uummannarmiut naalisartarpaat pua. Tassa puangissumik ateqaraluarpunga, taakku malillugit kisianni puanngortaavunga nuannequtaaginnarpoq aamma. Taanna ullumi ilaatigut puiortalersimavaat. Ilaatigut juaanseerneqaraangama qiviartanngilakka, tassa sungiusimaruttarakku pua. Tassa 52-imi kisianni Uksissanni nuuppugut ataataga niuertorusiunera aallaavigalugu. Taavaniippugut 57 naalernissaata tungaanut, taava maanga pivugut maaniiginnarlutalu. Tunumut ataataga nooqqusaasimagaluarpoq. Kisianni uanga pisuullunga tunumut nuunngitsoorpunga. Oqaluttuussimavaanga Danmarkikkoortussaasimagatta. Danmarkimi pingaartumik imaallaat uumasuusiissuarmut kassuugut. Immaqa aappakaanni takussuugut, uanga aappakaarsuersigigakkit ilaanianngilanga. Unippugut. Tassa uteriittuunerma kingunera. Kisianni tassa angajullersaavunga qatanngutigiit qulaalugaangatta. Assut. Tamatta massakkut peqqittukassaavugut. Kisianni tassa uanga inuuninni timersorneq tikinnginnerani oqaatigissuara ilinniakkanni pingaarnerpaamik pisiniarfimmi sulisuuneq. Taamanikkut lærlingi atuukkallarmat 66-imi lærlinginngorpunga maani pisiniarfimmi. Taamaattumik Danmarkimut Ikast Handelsskolemi atuariartornikuuvunga Svend Danielsen peqatigalugu. Taava 69-imi, usikattumik 69-imi maanga uteqqippunga, maangalu pigama sivisuumik aamma maaniillunga. Taakkua atuarninni nuannersorpassuarnik misigisaqartarfiginikuuakka. Aamma inuusuttuunermi misilittagaqarusussuseq quianartunngortitsisarami assigiinngitsorpassuarni. Danmarkimi peqaratta Hellerupimi kalaallit illuanut unnukkut suinnut tikippugut. Kingusissukkut tikeriaratta isersimaartarfianni sinilersimagatta. Taava ullaakkut arfineq-marluk neriartoqqusilluni anaalerigami. Uanga tupannermut sofamiit nakkarama. Sininnaartut illartorsuanngoramik. Soorlu taamaattualui misigissavarput ilaatigut nuannersorpassuarnik. Soorlu oqarpunga timersorneq nuannarigakku taanna tikilaassallugu. Malamutoqaq siulleq peqataaffigisimavara 65-imi taamaatinnera tikillugu. Taamaattumik arsariartarnerit assigiinngitsorpassuarnik peqataaffigisarsimavakka. Soorlu 65-imi aasakkut uanga nalusannik oqarfigiartorneqarpunga Qulliissanunngooq arsariarniarput. Oqarpunga aasakkut suna aqqutiginiaramikku. Ernumassanngilat ilaaffissaqarpugut umiarsuarmi. Taava atussakassaaq nassarluni ikiartoqataagami ikiffigilereersaatigu aamarutissani assartuut Anniita Issi. Tassami inissaqannginnatta lastianiikkatta Qullissat tungaanut. Suna sinissaq nuannisarnermut lastimi arsamik pinnguartaratta nuannertorujuugami. Aamma lastia annertunaangaatsiarami. Tassa ullaakkut tikippugut Qullissanut. Nalunngikkaluarpara uanga atisakkut soorlu ipertaqarlunga sunaaffa aamarutissap paava nippussuussimasoq sianiinngisatsinnik allaat timitsinni kiinnatsinni. Paarmersuarmut timmukaakkamitigut niuffiortut qungujularrapput, ilaa illarput, assut uanga paatsuugama. Sunaaffa aamarutissaq seqinnersuisut pujoraalaani kiinnakassaavoq qernertitaalersimasoq sianiinagu tapattorsuulluta. Tikinniaqaagut perhoorluta, perhoorunnaarluta. Tassa marloriarlunga Qullissanut taama ilaanikuuvunga. Taava aamma 66-imi maanngaanniit illorsuarni qaaqqusaavoq Malamuk arsariartitsussaammatagooq tuluit Aaralissuarmi attaasagaat taavaniititsoq ujarassiortillu ujaqqanik misissuisut sunaaffa katersuutsitsisut arsartussaallutillu taava taassuma saniatigut qaannamik sukkaniutitsussaallutik uagutsinnut alutornartorujussuuvoq arsaannarmik ingerlataqarsimalluni qaannamik unammisut. Uangami maani qaatuusarigaluarparput atuarfimmi, atuarfik qajaateqarmat qaannamik ilinniartitaaneq. Taamanikkut inuussutissarsiutit pingaarnersaat suli ingerlammat atuarfik qulit angullugit qajaateqarpoq. Kanani Kangerlunnguami qajartuartinneqartarpugut. Taamanikkulli immaqa sillimmataasutut isigisalersimavaat atorfiit imaannaanngitsugut tiguneqarsinnaasanngimmata. Immaqa ilaa piniartunngortussaassapput taamanna isumaqartoqaannami ingerlatsisarsimapput. Taamani illorsuarni qaannamik sukkaniutsitsimmata tupigusuttorujussuullunga aattaannarnikuuvunga qajaq ataaseq sukkasorujuulluni tikikkami. Kingorna tungaani usuusaat kingulliup eqqaani imaq qummut tissalulluni. Taava apeqqutiginngikkaluarpara kinaana, sunaaffa Ludviginnguaq. Una aaqqinngikkaluarama Uulip ataataaja. Assaamik tupigusukkama taamanikkut illorsuarmiut amerlanerpaat imaluunniit piniartuugamik piniartumik aamma qajaqaramik. Taava taama Nuugaatsiarmiut aamma qajartoriarsimallutik taamaattumik qajarparujussuugami. Taava illorsuarni arsaattussanngoratta arsarpugut Kussinersuup qaatungaani eqqaani sissaq qulinnguani kisianni arsaaffigittorujussuugami ilimanitsuugami. Kisianni taava ingerlagatta politiit angallataa Rasmus Willemsen tassunga ilaalluta. Taavalu pilluta asoortoorpoq. Qanoq iliorta angerlassuugut tassa eqqarsaatigalugu. Kisianni taavaniikkatta nuannisartorujussuulluta. Angerlarnaveerluta Savalimmiormiut angallataa Ilnamik atilik sunaaffa kalinniaraa Rasmus Willemsen maanga tassunga ilaalluta maanga angerlarpugut. Taava ingerlanitsinni allaat sukkanermik aat Rasmus Willemsen kalikkaa. Ingerlaneraqaaq taanna angallat. Tassani arsaqataasimasuni inuit ataasiakkaannguit suli ilaa peqqipput ilaa soorunami peerutereerput. Kingumut qiviarlugit ukua nuannersupiloorujussuit tamakku. Tamatuma nalaani arsarneq ingerlattarparput tassa siku utaqqisarparput uninnissaa. Ilaanni Kangerlunnguup iluani, ilaanni Qeqertannguup avataatungaani papiliminernik qisunnik moolerpilerluta. Taamaanngikkaangat sikkorlukkaangat tasersuaq massakkut imeqarfiujunnaartoq taanna arsaaffiliorfigineqartarpoq. Taanna allamik sammisassaqannginnatta tassa upernaap tungaanut taakku atortarput. Kisianni tassa aasakkut manna suli arsaaffeqanngimmat arsariarfigisartakkagut tassaapput Qaarsut massakkut suli arsaaffigivaat taanna toqqissuugami. Iliveqarfiup ataatungaaniit suli kusanartorujussuulluni. Tassani arsaattarpugut. Aappaattut Saattormiut qaaqqusigaangata uuma salliarutsip Qeqertarsuup kujammut isuaniippoq qeqertaq anginngitsoq. Taassuma ungataani aamma arsaaffiliorsimapput nuna nikisinnagu taamaattoq atuinnarlugu kisianni annertuvoq aamma ajunngitsorujussuuvoq. Tassa immaqa aalajangersimasumik sananeqaratik arsaaffiit siullersaat illorsuarni, akullerni taava qaarsuni. Taava timersorneq qimannginnerani Matamutoqqaminngaanniit ikaarsaarneq timersoqatigiiffimmi allamut tikilaassavara. Uagut inuusuttut, inuusuttuunitsinni 15, 16 ukiullit, aamma 17 ukiullit ilaa utoqqaanerulaarput. Arsaqataaniarnitsinni ukiukippallaarnerput pillugu uunga ililaarneqartarnerput mamaanngilaarsimavarput. Taava allatut ajornaqimmat eqqarsarluta allamik timersoqatigiiffimmi misiliisariaqarpugut. 1967-imi oktober naalersoq pisiniarfimmiut isumaqatigiippugut misilillugu klubbiliorniarsarilaartariaqassuugut. Taamani aamma eqqarsaatiginngilarput qanoq ateqassanersoq. Taava tassani klubbiliorniassatsinni suleqatigiit pisiniarfimmiut sisamaavugut, avataani ataasinnguaq ilaliutiinnarlugu. Aamma tulluaannassaaq taakku inunnguit suleqatigisimasakka kikkuunersut taassagukkit. Tassa uanga Johannes Mathiassen, aaqqiannguarigaluara Ole Marki, Hans Puularsi, taavalu ilinniartuulluni Upernavimminngaanniit maaniittoq Simon Møldrup. Taava avataaninngaanneersuni Kaalinnguaq Andersen. Tassani suleqatigilernerani pissutaavoq nulia Perti pisiniarfimmiugami. Tassa kammattut ila arsaqatigisartakkattut tassa. Tassa piareersarlugu aallartipparput. Taava 68-imi januar aallartilaartoq. Illoqarfimmiunut allagarsiivugut. Timersoqatigiiffiliorniarpugut, qaaqqusivugut. Taava atuarfitoqaq kanna massakkut inoqanngitsoq aappaluttorsuaq. Takanani inimi katersuuppugut. Taava uanga taamanikkut ilisimalereersimavara 68-imi aasakkut Danmarkimukartussaallunga. Taamaattumik timersoqatigiiffik aallartittoq nutaamik siulersuisortaarnialermat oqarpunga uanga ajoraluartumik siulersuisuni ilaasinnaanngilanga maanga aallartussaagama. Taanna pivoq januar 13-ianni 1968. Taava taakku inuit pingasut aallartinniarnermut peqataasut siulersuisuni ilaapput allanik marlunnik avataani taarserneqaannarlutik. Taamanikkut siulittaasoqarpoq Sivarani Johansen aallartitsiniartuunngikkaluarluni soqutiginnilluni ilaammat. Taamaalilluni siunnersuutigineqarpoq qanormi timersoqatigiiffik ateqassua. Uagut toqqaavilluta inissiinikuunngilagut. Aamma kalaallisut ateqarnissaanut eqqarsartoqarsimagaluarpoq. Kisianni taanna una siulittaasunngoqqaartoq Sivarani Johansen oqarpoq: Uummannaq Paul Group 68 siunnersuutigaara. Taava arlaat aperaat sooq UB 68. Uummannaq Paul Group 1968. Taamaalilluni tassa akuerisaavoq. Naalisarlugu UB 68. Tassa taamaalilluni UB 68 pinngorpoq. Taamaattumik aamma taakkunannga aallarteqataasimasutut allagartalikassaavunga tassami aamma nuannarigakku. UB 68 aallartimmat periarfissarpassuit taamanikkut atuutilersimapput illoqarfinnut allanut aasakkut arsariartarnerit. Aammalu allanik sammisassaqartitsisarnerit. Allaat ukiukkut arpatsitsisarput aalajangersimasumik kilometerit aalajangersimasut arpaffiusinnaasut oqaatigereerlugit. Arpaffiunerpaasarpoq siku pitsaatillugu maanngaanniit Illunnguaq Kallarfimmiittoq. Illunnguaq sussamut piiaarluni uterlugu. Uagut taamanikkut timersortugut peqatigigaluaratta sungiusaqatigiittaratta arpanneq aallaavigalugu. Taava 1969-imi arpattussanngoratta inuit 25 missaanniippugut, kisianni uagut timersoqatigisartakkakka ilaallutik arlallit. Ilaqarpugut arsartanngitsumik. Kisianni nalunngilarput arpattartoq. Taanna ilaaniarluni nalunaartoq soorunami ilaasortarinngikkaluarluni akuerivarput. Kikkunnut tamanut ammariarmat. Taava maanngaanniit arpakkatta tappikkunga 8 kilometeriugami utimullu tassa 16 kilometeri. Una uiartigassartaqannginnami siku. Manittuulluni. Imannak taamaattumik oqartarpunga 8 kilometererluinnaq. Sanimut sangunani utimullu. Taanna ilaasoq atia taajumaarpara. Aamma toqussitigillugu eqqaasittuartarpaanga nummer to-ujugama. Tassa taanna eqqaamavara. Taamaaleriarluni oqartarami timersortartut 20 sinnerlugit amerlasussillutik to-ujuffigivakka, uku timersortartuunanga. Tassa nuannequtaa. Taanna tassa 44. Aap, Uummannarmiut ilisarissavaat. Aappi. Taanna normu taagukku kinaassuseq ilisarissavaat. Tassa Otto Hammond. Una nuannersuugami inuk. Kisianni tappikunga siuleraara siuangaatsiarsimalluni Illunnguamut. Taava Illunnguami utimut aallarpoq suli uanga tappikunga apissinngitsunga. Taava peqatigialukka oqalulerama uuma qanoq inorsassuit nalunnginnamikku siulliuffigisuaannaratsik. Ilerpa qanoq inorsassuit ikunga. 44-mut. Taamaalillutik. Kissaameriarama. Tappikunga apisseriarlunga utimut aallaaratta malugilerpara angujartorusaarlugu. Kisianni ilungersortukassiaagamimi ila arpanneq uagut sungiusimagatsigu naaffeqartumik ingerlaannagu arpariaasa ataaseq aatsaat naggataatigut sukkatsikkiartorusaarneq taanna uanga tortoriarakku. Appaalu maanga utimut killiffia tikikkaa killeqqutukassaavara anernera annernartunngorlugu inersarusunngiinnarlugu. Kisianni tassa misigivara. Qanorluunniit sungiusarluarsimatigigaluaraanni nalusamik ataatsimilluunniit akornanniittoqarpat ilungersortitsisinnaasumik takuara. Inuunermi misigisara tassa nuannernerpaaq aamma ilaa. Kisianni tassa arpanneq uanga soqutigisannik pingaarnerpaagami. Taamaattumik attaaqarama akkaarpassuaqarlunga Saattuni. Uanga qimusserneruna niaqunniinngitsoq. Taamaattumik sikuutillugu unnuk arfinernut pisiniarfimmi soraaruma atisarersuarlunga ilaanni kisimiillunga ilaanni peqateqarlunga. Saattunut arpattarpunga. Taanna soorunami en time siden taangaatsiartarpaa, 26 kilometeriugami taava siumut. Kisianni ullaakkut arfineq-pingasut sioqqullugu maanga uterlunga tikereersimasarpunga inortuiumananga arfineq-pingasunut pisiniarfimmi sulilereersimasussaagama. Tassa kisianni taanna arpanneq tikitsiarakku Saattunut inuussamaalluta arpakkatta kukkunikkut Inunnguamik ataatsimik ajutoorutigitingajaqqinnaarnikuuarput. Tassa atii tamaasa taasinnaavakka uanga Amos Thorén, Kaalinnguaq Petersen, Ole Markussen. Peqatigigaluarugut. Taava saappallaanik februarimi taanna pisimavoq, saappallaanik inuk ataaseq atisalersimagami. Taavalu issilluni unnukkut eqqortarami. Taava arpaasaarluta qingaarsuaq qaangilaarlugu ilannguarpat taassuma noqartoorluni uppippoq. Qanoriliarsinnaannginnatsigu taakku oqqussinnaannginnatsigu maannga. Taava taakkua oqarfigaannga allatut ajornaqaaq. Saattunut sukkanerpaamik arpattariaqarputit qimussimik aallerlutit. Qimut aatittariaqarpoq. Kisianni uanga atisama ilaa piiarpakka tassunga poortuutsillugit. Oqorsaatissanngorlugit. Uanga inuuninni arpattaleraamali inuuninni immaqa nereqangajattumik allaat. Inummik annaassorusuinnarlunga arpassimavunga qingaarsuaq qaangilaarnerani saattunut piffissaq sivikitsoq atorlugu. Taamani arpaqatitta qatanngutaa ornippara, Otto Markussen. Oqarfigaara sukkanerpaamik orniguttariaqarputit imalu tippimik imaluunniit arlaannik atortumik nassarlutit anguttariaqarami. Tassa angusimavaa Uummannamukaallugu. Tassa siornaaqqooqaaq nunguata taanna peeruppoq. Taamani immaqa kukkuluttorluta ajutoortingajassimasarput. Uanga ilungersorlunga arpassimanngikkaluaruma immaqa angumaarsimassanngikkaluarparput taanna. Anusinnguutigeqaarput. Arpattarnermi taanna ingasalaarami. Taanna pueqqortigisumik atisakilluni arpanneq naleqangajattaarmat. Tassa taakku pisimasut taakku. Pua. Johannes Mathiassen. Uumap aallakaatitap naajartuaarnerani taava Malamuk peqqilerpoq. UB-68 ingerlareertoq Malamuk unitsiarnikuugami. Taakkua nikeriarneq, haaleqalerneq, klubbimillu aallartitsineq naggataarutigalugit oqaluttuarisinnaavigit? Ilaana. Uannut pingaaruteqarnerpaasimavoq Uummannami timersortarfissualiornissaq. 75-imi kommunimut qinersisoqartussanngormat taamanikkut partiilersuunngikkallarmata kommunimut qineqqusaarnikuuvunga. Qineqqusaarutigaara Uummannami timersortarfeqalernissaq. Taava oqarpunga qinigaanngikkuma qinigaasoq arlaattoruna sulilaarli timersortarfimmi pilersitsinissami halkomitéliorluni. Taava halkomité qinigaanngilanga kisianni ilaqarpoq inummik uani tusarsimasumik aap timersortarfiliortariaqarpoq. Halkomitéliorput, halkomitéliormata kommunimi ilaasortaanngitsunik uangalu Aamuusilu Uummannallu niuertua Svend Kjærulff pingasuulluta suliaralugu aallartipparput. 76-imi. Taava sanasussanngormat titartarneralu suliarineqartussanngormat paasineqarpoq 16 millioner akeqartussaasaq. Taamanikkut landsråd aalajangiisuusarput tamakkuninnga sanaartugassanik. Taava ilisimatippaatigut halkomitéminngaanniit 16 millioner 10 procent kia halkomitép katersortariaqaraa. Tassa 1,6 millioner. Taamanikkut uanga qujasaqaanga niuertorput kalaallit nuannarinnilluni suleqataammat fondinik ujarlertorivarput aningaasarpassuarnik pissarsiffigalugu. Kisianni 1,6 millioner iluanni Uummannap Kommunia ilisimatitsivoq ajunngilaq affaa angugussigit, uagut affaa akilissavarput tassa 1,6 millioner. 400.000 sinnaarluni sussaarukkatta. Taava Kjærulff oqaloqatigalugu pilerpoq, aa, marmoriteqqarpoq, marmorit qinnuteqariartorta. Taava svenskimi taajanna pisortalik. Sianerfigisimavaa Kjærulff, taavunnarpugut timmisartumik utertussanngorluta. Oqarpugut 400.000 amigartoorpugut. Taava kaffissorlugu utaqqilaarniaritsi anillappoq. Isumaqarlunga arlaannik pisarneq. Isileriallarami siak tunniukkiartoraa 400.000. Tassa torrak, tassa nuannaatappugut, nuannersorujussuarmik inuuneqalerpoq. Tassa uninngalaareerluta Uummannami timmisartumik Bil 212-ikassammi. Unnuk kingusissukkut tikeriaratta oqarpunga aqagu kommuni allaffia jaammarpa siakkiuserlu majuassuugut. Ima, Ivar Zeeb taamanikkut borgmesteriusoq. Aap, oqarpusi affaa akilerniarlugit uku angugussigit. Tassa 800.000 uagut angusussaagatsigu. Taava taakku 800.000, tassa 800.000-inngoreerput. Taava aap, neriorsuuterput aajuna, aajuku aamma 800.000. Taamaalilluni ullormiit ullormut. Tassami ullormut pisimasut aqaguani nangiinnarlugu. Taamaalilluni taamani sukkatigisumik pisoqarpoq. Taava ingerlaginnarluni suliassaq aallartippoq. Taamaattumik ukiut pingasut ingerlaneriinnaani naammassivoq Kanit Timersortarfissuaq. Tassa 80-imi atulerpoq, oktober 14-ianni. Tassa uagutsinnut pingaarnerpaaq suliani. Kisianni tassami naggasiullunga oqaatigissavara imminut takanna pigisuugami selvejende institutioniugami. Taamaattumik timersoqatigiiffiup ataatsip nappassinnaassannginnamiuk. Taava uagut oqarpugut tassami iluani allamik aamma aallartitsisoqartariaqarpoq timersoqatigiiffimmi. Taamaalluni Malamut aallartippoq aappassaaneerluni uninngasinnarluni. Allamik ateqartussaagaluaq inuup nuannersumik oqariartuutaa aalla soormi siornatigut uagut Malamoqarnikuuvoq soormi Malamut qaqitiginnarussiuk Malamut atserlugu. Johannes Mathiassen, Pua, taamatut angerlarsimaffimminnut pulaarlutit timersornerup silarsuaani, arpattarnerpit silarsuaani, Uummannami piorsaaneq peqataaffigisimasat taamannak nuannersumik oqaluttuarfigisinnaagamma piffissaqarfigigammalu qujanarujussuaq. Qujanaq.